एक्सप्लेनर इन मणिपुरी ना ngasi puduna lagleba film asigi maming Gladiator. Film asi 2000 da release tawkhirami. Loina na film asina phangkiba IMDb na 10 gi manungda 8.5 ni. Wari asi Rome leibak ki wari ni. Malembi saruk mari thokpagi amada Rome gi ningthauna panduna leirami. Loina na sahi tarani thoidagi Rome amadi German gi marakta lepa leitana lan sokna duna lagli. Adubu hojik lan asi loisilakadawre Rome na loksingadaba leibak asi amakhakta ngaire. Karigumba leibak asi loksilabadi maikai mari makta leiba praja singi oina shanti da hingba yaragani. Film asigi haurakpada Kanglup ani gi lanmi singna lan hobagi ngaiduna leiba ulli. Kanglup amana Rome gi lanmi ni amadi Kanglup amana German gi lanmi sing oiri. Loina na Rome gi lanmi sing gi senapati haibadi captain asi Maximus na oiri. Wari asi Maximus ki wari ni. Mahakku magi mising na yamna pamlammi mahakki damak thawai phawba thaba kiramdi khanghaudana Kanglup ani gi marakta yamna kanba lan ama soknaba horaklami lan asida Rome na mai paklaba tungda Maximus pu ningthauna magi tenta kaurami ningthauna Maximus pu yamna nungsirami loina na Maximus na su ningthaubu yamna ikai khumnarami lan asida Rome mai paklaba su ningthaugi mafamdadi nungaitaba khara leiba magi maithongda uba phangli Maramdi mahagna sahi kun palakpa matamda sahi tara taruk lan soknaduna adumak laiki loinana ningthau asi ahal su oisilakpa maramna Rome leibak asi shanti oina thamba pamli maram maduna kanagumba ama ningthaugi mahut sinduna leibak asi senadaba yaroi haina thajarami mahagna Maximus pu magi matungda leibak asibu yengsinba amadi senahanba pamli adubu hojiki oina Maximus magi mayumda hanba pamli maramdi chahi ani khara henbadagi ngasi phawba mahak yum handana leirakpani ningthauna Maximus pu magi leibak asi panna ba hairami adubu Maximus na yaramde tasengba makti ningthaugi macha nupa amadi macha nupi ama leirami ningthaugi macha asigi maming Commodus kaurami mahakna macha nupa bu ningthau oibada matik chade haina thajarami maram maduna Maximus pu leibak asigi ningthau oihanba pamlammi adubu Maximus na yaramde ningthauna Maximus ta hairami nang lanmi ama oibagi mahutta aigi isa oiramlabadi kayada laibak phagadaba loinana Rome da leiriba corruption sing asi nangna khakta muthatpa ngamgani ningthaugi paukhum piraduna Maximus na hairami aina ningthau oirabadi nangi nachanupana kamaina tauba ningthauna hairami Commodus aigi ichanupani mahak aina haiba soidana ingani ningthaugi wafam masi tabada matam khara masigi matangda khange haina Maximus na hairami ningthauna hayeng numidang wairam phawbagi mamangda nangi paukhum pami haina Maximus ta hairami masigi matungda Maximus mafam adudagi chatkirami Maximus magi lanmi sing leiba mafam aduda laklami loinana lanmi singda aikoi amuk hanna yum handaba yai haina hairami tasengba makti Maximus yum hanba pamlammi haibadi mahak yum chatpagi khudong chaba su leirami adumakku mahakna Rome gi leibak pu ngak senduna leirage haina mahakki thamoida khanba hauraklammi amaromda ningthaugi manakta Commodus lakpa ullammi matam maduda ningthauna leibak asibu ngakpi senbibagi thabak asi Maximus ta sinare hairami Commodus na mapada hairami nongma adomgi letter ama aigi nakta lakhi letter adugi manungda wahai mari irami madudi loksing leiba wayen bichar akhang kanba amadi niyom sumna hingba letter adu hek uba matamda gun mari asi aingonda yaute haiba aina khangi adubu aigi thamoida aina pamba phangnaba hotnabagi gundi yawrammi haiba gunnasi aigi punsigi oiba aim amani masigi matungda Commodus yamna emotional oiduna mapabu konsilami loinana konsilaba tungda mapabu hapkhirami maramdi Rome gi leingak asigi mapu mahak khaktana oiba pamli hojik ningthau sire pau tabada Maximus ningthaugi tent manungda laklami Commodus na hairami pabungbu yengba doctor aduna mahak heart attack tagi sibani hai adubu Maximus na check tauba matamda ningthau asi heart pani haiba khanglammi matam maduda Commodus na makhut tingthoktuna aiga loina si haina Maximus ta hairami maramdi Maximus na haiba natraga ngangba wasing asi magi lanmi singna tai haiba Commodus na khanglammi Maximus karisu haidana mafam adudagi chatlammi Maximus ki sebok amana Commodus na haiba wa adu yabana phai haina Maximus ta hairami
Maximusna hairami kamaina mana haiba wa adu yagadoribano mafam aduda ningthau adu hatkibani maram aduna athuba matamda ningthaugi advisor sing adu mafam asida kaunaba honau matam aduda Commodus ki lanmi khara mafam aduda laklami loinana nangbu hatpagi order phangle hairami wahai asi tabada hauji kanaba karisu leite haiba Maximus na khanglami mahakna lanmi singda nakoina aigi imung manungbu karisu sokhaloi haina wasa u hairami adubu lanmi sing aduna makoisu loina hatkani hairami masigi matungda karigumba posak amana Maximus ta attack tawbadagi mahak mafam aduda wantharami loinana mahakpu jungle manungda karigumba mafam amada punsinduna thamba ulli makoina Maximus pu hatpa pamlammi adubu makoina hatringegi mamangda Maximus na makoising adu loina hatlammi haujik mahak yamna thuna mayum handuna magi nupi amadi masabu kanba pamli adumakpu mahaki yum masi mafam asidagi yamna lapi loinana Maximus sokpa maramna masasu yamna soktharami mahakna mayum hek yauba matamda Commodus na magi nupi amadi masabu hatlaga thamlamba adu thengnarami masi ubada Maximus thamoi kairami mahaki nupi amadi masabu lairol challaba tungda mafam aduda Maximus wanthakirami matam aduda khanghaudana mafam aduda mi khara laglami makoina Maximus pu puduna mafam adudagi chatlami hairiba mi sing asi sa amadi mi singbu phajillaba tungda bazar da yonthokpa mi kanglup amani makoina Maximus pu Proximo ko nupa amada yolami nupa asi gladiator trainer amani haibadi thangta tambiduna mi amaga khanahanbagi tasengbadi mafam asida masana ama lairami thangta haibasing asi amana amagi mathakta khut thanahalli loinana siba phawba yawi hairiba masana asisu akoibada leiba mi mayamna yengi tasengbadi masana asida Maximus saruk yaba pamlamde adubu mahak upai leiramde karigumba masana asida saruk yadrabadi mahak soidana sigani haiba Maximus na khanglami maram aduna Maximus masana asida saruk yarami mafam asida Maximus na magi marup ani semlami mamingna Juba amadi Hagen kawi makoi ani na Maximus pu masana asida mateng panglami Proximo gi mi ayamba halami aroi badalem hauriba asi makoi ahum khakta ngaiki Maximus Juba amadi Hagen nakal amaromda Rome gi anauba ningthau Commodus pu ulami mahakna praja singidamak karisu khalamde mahaki advisor singna praja sing asi akanba laichat ama naba horakle maram maduna athuba matamda aikoina praja singidamak seksin thaurang lokhatsi haina Commodus ta hairami adubu makoina haiba sing adu Commodus na taramde loinana athuba matamda game ama sinba pami haina Commodus na magi advisor singda hairami Commodus asi mahaki praja amadi advisor singna nungsiramde pamlamde wafam asi Commodus na khanglami loinana mahak aphaba mi amadi aphaba ningthau oibada matik chade hainasu masana khangjarami haujik sanage khaliba masana asi sahi kayagi mamangda mapana ningthau oingai matamda thingjinkrabani Commodus ki mapa asi minungsi leiba ningthau ama oirami mi hatpa amadi mi amabu yamna thina soganba asi mahakna pamlamde adubu haujik masana asida Maximus su yaugadori maramdi mahak gladiator amani amaromda Maximus na game kaya ngamlammi masina maram oiduna Maximus haujik maming chatpa mi ama haibadu oire Maximus ki mapu Proximo na masana asi ningthaugi konungda sanagadawi haiba pau tarammi mahakna Maximus pu magi manakta kaurami loinana masana asi konungda sanagani haina lauthokre maram maduna aikoi loina mafam aduda chatkadabani nangna khanglamdaba yai konungda sanaba haibasi kayada chauthokchaningai oikraba nangna mafam aduda sanaba matamda nangbu yamdrabada mi lising manga mukne yengani nangna sanaba aduda khwaidagi makok thongba matamda miyamsing aduna lauduna amadi thagatuna nangi ming kaurakani matam maduda masana adugi athoiba mi amani haina nasana khanjarakani matang aduda Maximus na Proximo da nangsu matam amada gladiator oirambra haina hanglammi Proximo na hoi matam amada ai gladiator oirami makhata na Maximus na adu oirabadi nang matau karamna ningtamba phangbano haina hanglammi tanja aduda una saba thang ama Proximo na Maximus da ullaba tungda thang asi aigi ningthauna aingonda pikhibani matam aduda ai ningtamba phangki
Mi mayamna aibu nungsibirami, aibu nungsibagi maramdi misingbu aina yamna thuna hatpagi nate. Aina miyamgi thamoibu joy tauki haina Maximus ta hairami. Proximo gi wahi asi tabada Maximus na aisu ningthaugi mamangda lepa pami hairami. Tasengbamakti Proximo na Maximus amadi ningthau makoi ani khangnai haibasi khanglamde. Haujik makoi loina Rome yoraklami, makoina Rome yorakpa matamda makoina sanagadaba chauraba stadium ama urami. Stadium asi mi lising manga hena phamba chanba stadium amani. Amaromda Commodus matha yamna saduna leiba ulli. Haujik mahak ningthau ama oirabasu mahakki prajana mahakpu nungsiramde. Commodus ki masanupi amadi masanupa Commodus ki manakta leirami. Masanupi na Commodus pu yamna kirami maramdi magi masanupa asi Rome gi tungda oirakadaba ningthau amani. Loinana mapa hatkhiba adugumna masanupa bu Commodus na hakhigadra haina masanupi na yamna kirami. Commodus ki masanupi na pulliba mising asi Rome gi damak yaifaba pamba mi khaktani. Haiba mising asi Commodus ki advisor ngaktani. Masanupi na advisor sing aduda Commodus asi athuba matamda sidaba yade. Natrabadi aikoigi praja amadi aigi isagi damak mahak yamna kudong thiningai oirakani. Adubu advisor aduna yaramde haujik praja kharanadi mahakku nungsiri. Nongma apunba prajana mahakku nungsiraktaba matamda soidana aikoina khut thagani. Adubu haujik mahak hatpa asi matam chadri haina Commodus ki masanupi da hairami. Numit kharani gi matungda masana adu haunaba tawrami. Maximus su chauraba fajaraba stadium aduda leirami. Stadium adugi akoibada mi mayam amasu masana adu yengba laklami. Matam aduda Commodus ki mi haibadi masana aduda saruk yagadaba Maximus ka lamba tawgadaba sing adu sangol gari tongduna leirami. Makhoigi makutta thangta ten mayam amasu pairami. Loinana sangol gari aduda atumba asangba yochai mayam amasu yauri. Masina Maximus amadi magi mising adu sangol gari manakta changsilaktanabada mateng oigani. Masana asi kanglup anigi marakta ama siraba tungda masana asi loigani. Haibadi do or die haibani. Matam maduda Commodus magi masanupi amadi masanupi gi masa kumhai adu yengduna leirami. Makoina Maximus pu masak khanglamde maramdi Maximus ki maithongda maikhum ama uptuna leiba utli. Haujik masana asi haurami. Masana asida Maximus na magi misingbu guide tawrami haibadi matau karamna kamaina mayokna gani haibani. Maximus na magi misinga loina duna sangol gari kayabu inthurami loina na mi kaya amasu halami. Adumaku makoigi mi kharasu thawdok asida sirami. Kumhai asi uba matamda maikai marida leibasingna Maximus ki damak harauba phongdoklami. Maramdi haujik sanariba masana asi Maximus na ngamlami. Amaromda Commodus na ngasi masana asida mai paglaba warrior asibu unaba pami haina phongdoklami. Haujik Commodus amadi magi masanupigi masa puduna stadium aduda Maximus pu unaba laklami. Loinana mahangna Maximus ta hairami nang sanaba yamna haiba amadi mathongna leiba mioi amani. Nang nasagi maikhum adu lokthokuna nangi naming kari kaubage hayu haina Maximus ta hairami. Maximus na aigi ming gladiator kawi hairam laga mafam adudagi chatpa haurami. Maximus ki maong asida Commodus yamna saurami loinana nangna aibu ikai khumnaba utpagi mahutta karigidamakta tung onthoktuna chatlibano haujik maikhum adu lokthokuna nangi naming kari kawi haidaba yaroi haina Maximus ta hairami. Maximus na magi maikhum lokthokuna aigi ming Maximus kawi ningthaubu aina thawai hakchang yauna seba tauki. Aduga nangna aigi nupi amadi isabu minungsi leitana hatokpiki. Masigi laman aina soidana khumgani. Handaki mapok natraga mathangi mapok oirabasu. Maximus na wa haiba hek loiba matamda Commodus ki thang ta paiba mayam ama makhoibu koisilami. Adubu mafam aduda leiba miyam sing aduna apunba oina hinghalu haina kholau mayam ama laurami. Masina maram oiduna Commodus na makhoibu thadoklami. Maramdi masi masana amani loinana Commodus na makhoibu mafam asida hatpasu yaroi. Masigi matungda Maximus amadi magi marupsing adu makhoigi leifamda chatlami. Haujik Commodus ki masanupi na Maximus hingli haina khangbadagi numidangda Maximus pu unaba chatlami.
Matam amada Commodus ki masanupina Maximus pu nungsikhi nupi asigi maithongda ngasi phawba Maximus pu nungsibagi mami kharata oirabasu uba phangli mahangna Maximus ki mamangda lakpa matamda Maximus yamna saurami loinana aigi imung manung asi nakhoiga kari sumari leinaba natte adumaku nakhoina aigi nupi amadi isabu hingna mai thabiki Maximus ki paukhum piraduna nupi aduna masigi matangda ai kari su khangde hairami makha tana Maximus na nangi napa hatkiba adusu khangde haigadoribra haina hanglami nupi aduna ai ngasi phawba kiduna amadi karamba matamda ai hatkiba yai khanduna hinglibani haina Maximus ta hairami aina aigi ipa siba matamda mapung phana kappa phangkhide aigi ichanupa asi tungda oirakadaba ningthau amani aina ngasi phawba aigi ichanupabu hatkigadra haina jingnaduna amadi kiduna hingli Commodus ki masanupina romda Maximus na santi purakpa ngamgani haina thajaki mahakna hairami nangbu aigi ipana yamna nungsikhi nangi matengdagi romgi praja singbu santi oina thamba yagani mafam asida aigi ibunga yeknaba romgi afapata khanba mi khara leiri makhoi sing aduga nanga unahanba pami haina Maximus ta hairami Maximus na hairami ai hanagi Maximus adu oidre ai minai amani kayam kuina ai hingani haiba ai khangde hayeng sanagadaba masana asidasu ai siba yai Commodus ki masanupina aigi mateng pangbiyu hairami Maximus na aina soidana nangi mateng pangani nang mafam asida amuk hanna lakanu hairami masigi matungda Commodus ki masanupi adu mathwai nungaitana mafam adudagi chatkirami nakal amaromda Commodus na Maximus hingle khangbada yamna saurami Maximus ase sire haina magi misingna mangonda haiki maram maduna mahakna Maximus sire haina khankhibani adubu mangonda Maximus sire haina pau pikhiba mising adu mafam amada kauraba tungda mahakna hatkhi masigi matungda Maximus pu hatnabagidamak plan ama taurami mahakki ngasi phawba maithri driba warrior ama Maximus ka khut thokna halami masi makhoi ani gi single fight amani khut thokna ringai matam akoibada kai mayam amasu punsinduna thamlami fight tauringai matamda mikup kharagi manungda kai amana Maximus pu hatke taurami adubu Maximus na kai adu hatkirami masigi matungda Commodus ki masa mau phaba warrior aduga Maximus ka khut thoknarami mioi adu yamna kanba amadi mathona leiba mioi ama oirami adumaku aroibada Maximus na mioi adu maithiba piki mioi adu leimai thakta taduna leire matam maduda Maximus makutta khulai paiduna mioi adugi manakta leptuna leiri akoibada leiba mayam aduna mi adubu hatlu haina kanna laurami matam maduda ningthaunasu mi adu hatlu haina Maximus ta sign taurami tasengba makti mioi asi ningthaugi mioi ni Maximus na Commodus pu yenglaba tungda mahakna paiba khulai adu thadoklami haibadi mioi adu Maximus na hatkhide Maximus ki mawong mataw asida penbadagi akoibada phamliba miyamsing aduna apunba kholawga loinana thamoi chawba Maximus haina kanna laurami masi ubada Commodus yamna saurami Maximus na mafam adudagi thoklakpa matamda magi sebok ama thengnarami sebok aduda Maximus na aigi lanmi sing kadaida leibage haina hanglami sebok aduna makoi sing adu Austria da lei haina paukhum pirami Maximus na makoi singda ai haujik phawba hingli amadi mafam asida laktuna aibu unanaba khara hayu hairami masigi matungda Maximus mafam adudagi chatlami mahak mi amataga kuina wari sanaba yaramde maramdi mahak minai amani adubu mafam aduda leiba miyamsing aduna lepa leitana pukchel chawba Maximus haina kanna laurami mafam asida leiba prajasingna Maximus pu hanadagi masak khangdabagi maramdi mahakna captain oiba matamda Spain gi nongchup thangba lanmi singi captain oikhibani hairiba lanmi sing asi Rome gi damak lan soknabani mahaki lanmi singna Maximus pu yamna nungsikhi Maximus ki damak makoi thawai thaba phawba pamude magi lanmi sing asi chawrakna mi 500 muk oi adubu makoi gi wakhalda Maximus sire haina khankhi nongma magi sebok aduna Maximus pu unaba laglami Maximus na sebok aduda hairami nang Commodus ki machanupi Lucilla bu uno loinana mahakna unahanba pamba mioi adu aiga unage haina paw tambiyu hairami paw asi sebok aduna Lucilla da tamlami masigi matungda Lucilla Maximus amadi mi khara makoi punsinduna unarami makoi gi meeting adugi matungina
अथुबा मतमदा कोमोडोसपु मफम असिदगी लेबाक असिदगी तांथोकपा मसीगी मतुंगदा मागी लानमी लेफम स्पेन दा चत्तुना लानमी सिंग अदु मफम असिदा पुरकलगा रोम गिदमक मतेंग पांगलबा तुंगदा मतिक चाबा मी अमदा रोम सिनरम लगा मतम चुप्पगी ओइना रोम थादोक्तुना चटपा मैक्सिमस ना पामलमी अमरोमदा कोमोडस ना लुसिला मैक्सिमस अमदी मागी मीसिंग पुंदुना करीगुंबा खरा मागी मायोक्ता प्लान तौरी हाइना थाजरमी मरम मदुना करीगुंबा नंगना असेंगबा वासिंग असि हाइद्रबदी नंगी नसाबु हातकनी हाइना मसन नुपीदा किहल्लमी उपाय लेतबदगी लुसिलाना वारी पुंबा कोमोडसता हाइरमी हौजिक कोमोडसना मखोइगी प्लान सिंग अदु लोइना खंगलमी कोमोडसना मागी मीसिंग अदु मैक्सिमस हातनबगीदमक मैक्सिमस की लेफमदा थारमी मफम अदुदा मैक्सिमस की मरुप सिंगना महाकु कनबीखिरमी अदुबु थौदोक असिदा मैक्सिमस की मरुप हेगन अमदी प्रोक्सिमो याउना मी कया अमा सिरमी अदुबु मैक्सिमस मफम अदुदगी चेनखिरमी महाकना चेलबा तुंगदा महाकी ड्रेस लेफम जगा अदुदा चलमी ड्रेस सेलबा तुंगदा मैक्सिमस मागी संगोल लेबा मफम अदुदा चलमी महाकना मफम अदु यौबा मतमदा मागी सेबोक अदु फासी तौदुना लेबा थेंगनरमी लोइनना अकोइबदा कोमोडोस की लानमी मयाम अमसु लेरमी हौजिक लानमी सिंग अदुना मैक्सिमस पु बंदी अमगुमना फाजिनखिरमी अमरोमदा कोमोडसना मागी मसनुपी लुसिलाबु किहंदुना लेबा उदली कोमोडसना हाइरमी हौजिक नंगी नचानुपा असि अइगी नाकता थमगनी करीगुंबा नंगना महाकु कनगे अमदी नसाना थंता सिजगे हाइना हेक खलकपा मिकुप अदुदा नंगी नसा नुपाबु अइना सोइदना हातकनी हाइरमी मखाताना कोमोडसना हौजिक नंगना अइबु नुक्सिगदबनी लोइनना तुंगदा ओइरक्कदबा रोमगी निंगथौ नंगना पीगदबनी हाइरमी हाइबदी मतांग असिदा अइकोइना करीगुंबा खरा खंगली मदुदी कोमोडस अमदी मागी मसनुपीगी मरक्ता हानदगी फिजिकल रिलेशन लैदुना लाखी हौजिक मखोई अनिगी ओइबा मचा अमा कोमोडसना लुसिलादगी पामली फिल्म असिगी मखा तारकपदा सानाबुंग अदुगी अकोइबदा मैक्सिमस की ममिंगबु मयामना कौदुना लैबो अइखोइना उरी अदुबु हौजिक मैक्सिमस दी बंदी ओइदुना लैरी अमरोमदा कोमोडस दी मथवाई यामना नुंगाइरमदे प्रजासिंगना मैक्सिमस की ममिंग कौदुना थागतपा असि कोमोडसना महाक्कीदमक पामलम्मी कोमोडस मैक्सिमस की मनाक्ता लागलम्मी महाकना हाइरमी नंगी पुंसी असि कयादा चाउथोकचनिंगाई ओइरबा अहानबदा नंग कैप्टन अमा ओइदुना निंगथौगी थमोइबु पेलहनखी मसिगी मतुंगदा नंग मिनाय अमा ओइखी मिनाय अमागी मतुंगदा नंग ग्लेडिएटर अमा अमुक ओइखी अदुना नंगी पुंसी लोइसिलक्पा असिसु यामना चाउथोकचनिंगाई मवोंगदा लोइगनी मसिगी मथक्तसु नंगा हौजिक लंबा तौगदौरिबा असि निंगथौ अमगनी मतम मदुदा मैक्सिमसना नंग अइगा लंबा तौबा ngamgadra हाइना हंगलम्मी कोमोडसना करीगी ngamloidौरिबनो हाइना खुमलम्मी मैक्सिमसना कोमोडस की पाउखुम पीरदुना पुंसी चुपा नंगदी कीदुना लाकपा मी अमनी हाइरम्मी कोमोडसना मैक्सिमस असि थौना लैबा मी अमा ओइरम्बा याय अदुबु महाक्सु सीबा हाइबा अदुदी सोइदना कीगनी हाइरम्मी मैक्सिमसना कनागुंबा अमना हाइरम्मी सिरमदाई मतमदा असीबा अदुना नंगबु येंगदुना सोइदना नोकनी मरम अदुना थिंथाबा तौदना असीबा अदु येंगदुना नोक्सिलु कोमोडसना हाइरम्मी महाक सिरमदाई ममांगदा नोखिउरा मैक्सिमसना मसीदी नंगना हेना खंगलमगनी मरमदी महाक अदु नंगी नपानी हाइरम्मी कोमोडसना मखा तारदुना नंगना अइगी इपाबु यामना नुंसीखी अइसु अइगी इपाबु यामना नुंसी मसीगी मतुंगदा कोमोडसना मैक्सिमस पु कोनसिलमी लोइनना थांग अमना मैक्सिमस की मनगंदा थिनखिरमी मसीगी मतुंगदा कोमोडसना मागी मिसिंगदा मैक्सिमस की असोकपा असिबु लोसिंदुना थम्मु लोइनना कनामतना खंगदनबा फिरोन सेसिलु हाइना ऑर्डर तौरमी तसेंगबदी कोमोडसना मैक्सिमस का फाइट तौरबा तुंगदा कोमोडसना माई पाकपा पामली हौजिक मैक्सिमस पु प्रजा मयामना थागतुना हाइबा वासिंग अदु मागी ओइबा पामली मरमदी मैक्सिमस असि मिया ममांगदा यामना थौना लेबा मी अमनी हाइना उटपा पामली महाकना मैक्सिमस पु सोहनबगी मरमदी महाका फाइट तौबा मतमदा यामना लाइना मैक्सिमस पु माइथीबा पीबा ngamgani हाइना कोमोडसना थाजरमी हौजिक मैक्सिमस अमदी कोमोडस फाइट की दमक सेम सादुना लेबा उल्ली मतम मदुदा कोमोडस की लानमीसिंगना मखोइसिंगबु कोइसिनदुना थमली हौजिक मखोई अनीगी मरक्ता खुद थानबा हौरमी अदुमकु मैक्सिमस असि हानदगी हौना सोक्तुना लैरबसु मपुंग फाना कोमोडस पु थेंगनरमी ngaihaak leiraba tungda कोमोडस की मखुत्तगी मागी थांग अदु ताखिरमी मतम मदुदा कोमोडस ना
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯡ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯣꯃꯣꯗꯁꯀꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯃꯣꯗꯁꯇ ꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯀꯣꯃꯣꯗꯁꯄꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯐꯥꯏꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯁꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯃꯣꯗꯁꯀ ꯈꯨꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯃꯣꯗꯁꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯁꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯁꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯃꯣꯗꯁꯄꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯃꯣꯗꯁ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯨꯁꯤꯂꯥ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯁ ꯍꯦꯂꯨꯁꯤꯅꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯁ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯁꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯃꯣꯗꯁꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯞꯂꯣꯗ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫